ngihlupheke yoba umlando kulungile bakungeyakho babentando ngoba ngomamekala uhamba inkonzo tukulela impilo engcono kube ngedolo ongedolo impilo engcono jakukho lula sengibona nganempilo yasehlula jangisho ngoba kusuka ngikhula abontanga ngokwempilo bebengihlula anoma ngizama bengihluleka uma mekhaya njalo uhlale khulekela thina ukuthi siphile impilo engcono sikwazi ukushintsha isimo kodwa mina baba angitholi ngisho impendulo isimo masinjena ngeke kushintshe lutho baba sicela ube impendulo umuntu uyozahamba emhlabeni